Kylie Cooper adalah seorang dokter ahli kandungan yang baru pindah ke negara bagian Minnesota. It's always hard moving to a new place. It takes some time, to settle in. Tadinya ia berpraktek di Idaho, negara bagian yang akhirnya melarang aborsi setelah Mahkamah Agung AS membatalkan putusan Roe melawan Wade pertengahan 2022 yang lama menjamin perlindungan federal bagi hak melakukan aborsi. Larangan di Idaho termasuk ketat, mengancam denda mulai $20.000 atau penjara hingga 5 tahun bagi tenaga medis yang melakukan aborsi, bahkan bila kandungan membahayakan nyawa sang ibu. I truly felt like going to prison was a possibility. Setelah seorang pasien mengalami komplikasi kehamilan serius, keluarga Cooper pun mengambil keputusan sulit. We are no longer able to provide the standard of care, the most evidence-based medicine for certain pregnancy complications because it was deemed illegal. And so ultimately we felt like we had to leave the state. Sementara Alicia Fields, juga seorang dokter ahli kandungan, justru pulang kampung ke Kentucky. Begitu negara bagian asalnya ini melarang aborsi. It was never a question of will I go back to Kentucky or not, because I knew there was that need, but it was more of what is my role going to be now, because I can't provide abortions here. Sebelumnya, Alicia Fields berpraktek di Indiana dan kini ia melihat larangan aborsi justru sebagai kesempatan memberi layanan kesehatan reproduksi bagi warga Kentucky yang relatif tak terlayani. Kentucky is facing a huge need, healthcare in general, but particularly maternal healthcare. 70 out of the 120 counties don't have any OBGYN provider. Menurut Alicia, kehadirannya membuka mata banyak pasien akan adanya beragam opsi kontrasepsi dan setidaknya larangan aborsi di Kentucky masih memiliki pengecualian. Kentucky has stipulations for like the life of the mother. So if there is enough concern that the mother's life is in danger, then you can intervene. The hard thing is waiting until that moment puts the patient at a lot of risk. Baik di Idaho maupun Kentucky, larangan aborsi tak membuat pengguguran kandungan sama sekali berhenti, karena pasien akhirnya mencari perawatan ke negara bagian lain yang memperbolehkan aborsi. Pembatalan putusan Roe melawan Wade pada 2022 memang menciptakan dua kondisi berbeda di Amerika Serikat. Di kawasan Midwest atau Amerika Barat Tengah saja, akses ke aborsi dibatasi atau dilarang di banyak negara bagian termasuk Indiana, Ohio, dan Missouri. Sementara Illinois, tempat saya berada, justru mengukuhkan hak aborsi termasuk bagi pasien yang datang dari luar negara bagian. Dari Chicago, Illinois, saya Virginia Gunawan dan tim VOA.